Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зина деш волчунна, лелош волчунна хиндолу Ӏазаб эхарт дийнахь, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду шен хьадисехь, Бухарис далийна долу: «وأما الرجال والنساء العراة الذين في مثل بناء التنور فإنهم الزناة والزواني». فانطلقنا إلى سقف مثل التنور أعلاه ضيق وأسفلها واسع يتوقد تحته نارا. Аьлча, и танаввур иза пеш ю, цу пешан чохь боццуш хир бу и нах, лахе готта а йолуш, лакхе шуьйре йолуш. Царна цӀе аьрса алсам яийтархьама, уьш баттархьама. Цу кепара зина дина болу божарий а, зина дина болу зударий а, шайн бехке меттигаш тӀера, шайн Ӏавраташ тӀера хьалаоьхкина хир бу уьш цӀаран чохь, пеша чохь, яккхий пешашкахь, цӀаро боццуш хир бу уьш цхьа хьалаоьллина йолу хӀумас, масала, котам хьала а уллий, ятта муха йотту, эцу кепара боццуш хир бу уьш, шайн Ӏавраташ тӀера хьала а айина, цу тӀера дӀабихкина, цу тӀера кхолуш. Цу кепара Бухарис далийна хьадис ду хӀара, зина дина болу нахана тоба а ца деш, ца совцуш болу нахана и Ӏазаб хир ду жоьжахатан чохь. Цундела АллахӀ Дала боху: «ولا تقربوا الزنا», зинан шу герга а ма гӀойла. Ткъа зинан герга вахар иза нехан божаршка я нехан зударшка къамелаш дар ду, дӀахьежар ду, улле охьахешар ду. Иштта кхидӀа а. Цул совнаха хаа деза хӀоранна, нахаца лелаш волчу стаганна, хьо кхечуьнца лелахь, хьайчуьнца кхиниг лелар вуй. Хьо нехачуьнца лелахь, хьайчуьнца неханиг лелар вуй. Цу кепара АллахӀ Дала чӀир йоькъу хӀуманна. ВаллахӀу аӀлам. АллахӀ Дала лардойла вай цу боьхачу хӀуманах, цу боьхачу хӀуманах хуьлуш долчу Ӏазабах.